بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala infiniman pou lokazion ki li pe donn nou toulezour, li pe donn nou pou ki nou kontigne ogmant nou konesans konsernan kouma eski nou bizin lir leliv Al-Qur'an. Bann frer, bann ser, yer nou finn pran le sapit de waqf lor ra, savedir li touzour atase avek regleman de ra. Kan nou pe fer waqf, nou pe arete alafin de sa mo la, ena ra. Kouma eski nou pou terminn nou lektir lor ra? Eski par tafkhim oubien tarqiq? Alor, nou ti dir yer ki li pou tom dan enn de de sitiasion selman. Swa ki avan let de ra, li pou mutaharrik, kouma zot pou trouve lor tablo, parey kouma yer nou finn explike, swa ki avan let de ra pou ena enn let ki sakin, pou ena enn let ki sakin, kouma nou ti dir yer. Yer nou finn aprann ansam, kan nou pe fer waqf lor ra, li pou pran soukoun, e avan li ena enn let ki mutaharrik ki nou bizin fer. Alor, nou ti dir ki li retourn sou nou regleman normal de mutaharrik. Savedir si avan sa ra sakin la ena fatha oubien damma, alor nou kone ki nou bizin fer tafkhim. Par exanp, nou ti dir, ولمن صبر. Nou pe arete lor صبر, li vinn صبر, صبر. Alor sa, se enn lexanp kot avan li ena fatha. Koumsa mem, nou ti pran ankor lexanp kot nou montre ki li mem regleman ki kan nou servi pou ra al-mutaharrika. Azordi, seki nou ena avek nou, bann frer e bann ser, se ki nou pou arete lor ra. Avan ra, savedir kan nou pe arete lor ra, li deza sakin. Ra la, li pou deza ena soukoun lor li kan nou pe fer waqf, kouma nou ti fini explike. Avan li aster, ena enn lot let ki li osi li sakin. Ena enn lot let ki li osi li sakin. Parey kouma ra, ki nou bizin fer dan sa sitiasion la? Alor la, mo demann zot pou ki zot donn mwa zot latansion, ansam lor tablo, nou pou explik li e nou pou pratik seki nou pou aprann azordi. Bann frer, bann ser, la nou pe pran sitiasion kot ra li sakin. Ra li sakin, nou pe arete lor li, avan li ena enn lot soukoun, avan li ena enn lot soukoun. Les nou pran lexanp, zis pou montre zot, nou pou explik sa definision la. Apre sa, la nou pou vinn avek so regleman. La nou pou pran lexanp selman. Alor, nou pran lexanp de بكر. بكر. Kan nou pou arete, kan nou pou arete lor ra, pa pou ena la tanwin, pou ena soukoun. Alor, nou dir ki nou pe arete lor ra, li pran soukoun, e avan li ena ankor enn soukoun, ena soukoun, ra sakin, avan li osi ena sakin. Sa se lexanp ki nou finn dir. Alor, sa se definision de ra sakin, e avan li ena enn lot let ki sakin. Ki nou bizin fer dan sa sitiasion la, bann frer, bann ser? Swiv li atantivman, parski nou pou ena exsepsion dan sa prinsip la, sa regleman la. Kan avan li ena sakin ankor, Nou al get sa let ki avan sa sakin la. Kan avan li ena sakin, ena enn let ki sakin avan ra sakin. Nou ti dir, dorizinerman, nou al get sa let ki avan ra sakin la. Kan nou pe al get li, li isi li sakin aster, ki nou pou fer? Nou retourn enn let ankor avan, nou al gete ki vwayel ki ena lor sa let la. Lerla, si koumadir, oubien nou pou trouv li, li pou mutaharrik, nou pou trouv li, li pou mutaharrik, ki nou fer dan sa sitiasion la? Nou retourn lor nou regleman de mutaharrik. Nou retourn lor nou regleman de mutaharrik. Nou retourn lor nou regleman de mutaharrik. Nou resit sa lexanp ki nou finn ekrir la. Alor, nou ena lemo bikr. Nou ena lemo bikr. Ena ra sakin, avan li ena sakin, savedir nou ti dir kan ra li sakin, nou retourn sa let ki avan la. Kan nou retourn lor li, nou trouv li isi ena soukoun. Nou retourn lor sa let ki vinn avan la. Lerla, seki nou fer, nou gete ki harakat ki ena, ki vwayel ki ena, nou aplik li kouma bizin. Lerla, mazinn bien kan nou ti dir pou mutaharrik, nou ti dir si ena fatha oubien damma, li pou tafkhim. Si ena kasra, li pou tarqiq. Alor isi, ena kasra, vedir li pou tarqiq. Kan nou pou lir, nou pou dir bikr, bikr. Nou pa pou dir bikru, bikru, pa bon. Parski ena kasra avan sa let sakin la, nou pou dir bikr, bikr. Zot trouve mo labous lor ra, li res ouver. Alor, nou apel sa tarqiq e nou fer sa tarqiq la kifer? Parski avan li ena kasra. Lot lexanp, nou pran enn lot lexanp. Nou ena lexanp de sidr. Alor, nou pe arete lor ra, mo pe met soukoun la, me dan Koran, mo ti dir zot pa pou ena soukoun, laba ena lot harakat. Kan nou fer waqf, lerla ki li vinn sakin. Alor, nou ena ra sakin, avan li, nou ena enn lot let, dal sakin. Dal sakin sa. Dal sakin. Apre, avan li, nou ena kasra. Alor, nou reaplik li. Nou ti dir, avan li sakin, nou al get seki ena avan li. Sakin ankor, lerla nou retourn seki ena avan li. Nou trouv ena kasra, li pou vinn tarqiq ankor. Parski ena kasra avan, nou pou dir sidr, nou pou dir sidr. Nou pa dir sidr, nou pa dir sidr, nou dir sidr, sidr. Lot lexanp ankor, nou ena bi'r. Nou ena bi'run. Bi'run. Alor, kan nou pe arete lor li, li pou vinn soukoun. Nou retourn avan li, nou regagn soukoun ankor, avan li nou gagn kasra. Kouma nou pou lir li? Nou pou dir bi'r, bi'r, bi'r. Li inpe difisil, me selman zot bizin pratik li pou ki zot kapav metriz li bien. Alor, nou pou dir bi'r, nou pa pou dir bi'ru. Mo labous pa ferme kouma tafkhim nou ti fer, non, se tarqiq. Nou pou dir bi'r, bi'r. Alor, sa, se lexanp kot avan li ena kasra. Alor, avan li ena kasra. Nou get nou ena osi enn lot mo ankor. Ena plizier mo ki, nou ena sihr. nou ena as-sihr. As-sihr. Alor, nou pou terminn par tarqiq, parski avan sa sakin la ena kasra. Nou pou dir as-sihr, as-sihr, as-sihr. Alor sa, se lexanp ki vinn avek nou an se ki konsern enn ra ki sakin e avan li ena enn lot let ki sakin. Mintnan, seki inportan pou ki nou kone, alor, nou pran enn lot lexanp. Kot nou fer enn dernie lexanp, apre nou pou terminn lor la, se le mo yasir. Se le mo yasir. Nou ena soukoun, nou ena soukoun, avan li nou ena kasra. Kouma nou pou arete? Nou pou dir yasir, yasir, qadir, qadir. Alor, boukou dimoun, kan zot arete lor inna Allaha ala kulli shay'in qadir, zot arete, zot ferm labous lor ra. Zot dir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Pa bon. Kifer? Parski, kouma nou ti dir zot, letan nou get li bien, nou ena ra sakin, ya sakin, avan li ena kasra, alor li tarqiq, li pa tafkhim. Nou pa kapav dir qadir, pa bon. Nou bizin fer tarqiq, nou dir qadir, qadir. Alor, sa se lexanp ki nou ena avek nou. Mintnan, bann frer, swiv atantivman. Nou ena de sitiasion, nou pou ena de sitiasion devan nou, ki kan nou pou gete, nou pou dir, dapre regleman zeneral, nou bizin fer tafkhim. Nou bizin fer tafkhim, me selman li pou vinn tarqiq. Li pou vinn tarqiq, oubien ena mo la nou pou aprann ki bann savan de tajwid finn donn lapermisibilite pou fer toulede. Pou fer toulede. Nimero 1, se, kouma zot pou trouve la, mo'nn ekrir li. Mo'nn ekrir li exsepsion ya. Exsepsion ya, se kwa? Se kan ena, apel li ya ul lin. Savedir, nou pou ena ra sakin, avan ra sakin, nou pou ena ya, avan li, nou pou ena fatha. Avan li, nou pou ena fatha. Alor, kan nou pou ena fatha avan sa ya ki sakin la. Get mo dir zot, par exanp, nou ena lemo khayr. Nou ena lemo khayr, ra sakin e ya sakin, avan li, kan nou gete, nou trouv ena fatha. Dapre nou regleman zeneral, bann frer e bann ser, kan avan li ena fatha, nou sipoze fer tafkhim. Nou sipoze lir sa mo la, nou pou dir khayr, khayr. Nou sipoze lir li koumsa. Me non, se enn parmi bann exsepsion de nou regleman ki nou finn aprann. Setadir, kan avan li ena ya e avan li ena fatha. Kan avan li ena ya e avan li ena fatha. Ya sakin e osi avan li nou pou ena fatha. Par exanp, nou ena as-sayl. Alor, tousala se bann lexanp. Nou ekrir ankor bann lexanp, apre nou pou lir enn par enn. قالوا لا ضير. Nou ena osi غير. Enn dimoun anvi fer waqf lor غير المغضوب. Alor, nou pran enn par enn. Premie, nou ekrir خير. خير, nou pou lir li avek tarqiq, parski li vinn enn parmi bann exsepsion. Avan ra sakin la, avan ra la, nou pou gagn ya sakin, e avan li pou ena fatha. Nou pou dir خير. خير. Allah dir dan Koran, ولباس التقوى ذلك خير. Mo pa'nn dir, ولباس التقوى ذلك خير. Mo pa'nn dir sa. Mo pa'nn dir sa. Mo dir, ولباس التقوى ذلك خير. Zot trouve, mo ti dir zot kouma nou pou kone seki nou labous ankor ouver de kote bien, me selman son la oubien mo lalang inn fini aret pronons li, mo lalang kapav fini desann. Me mo labous ankor ouver. Sinon, si mo ferm labous pandan ki mo pe pronons li, mo pou fer li vinn tafkhim, li pa pou bon. Deziem, Allah dir dan Koran, وقدرنا فيها السير. Alor, selwi ki dir, وقدرنا فيها السير, pa bon. Nou bizin dir, السير. Trouve mo labous ankor ouver, mo lalang inn fini desann. E lor tarqiq, se zis mo bout lalang devan ki li, bon, li tourne e li tous ek mo komansman mo ledan ek mo pale kot li zwenn. Nou ena osi lot mo, nou dir, قالوا لا ضير. قالوا لا ضير. Nou pa dir, قالوا لا ضير. Pa bon. Nou dir, قالوا لا ضير. Apre sa, nou ena lot mo, se غير. Normalman, nou pa tro arete lor sa mo la, me nou pran li kouma lexanp, si toutfwa nou le souf lor غير المغضوب, nou finn arete lor غير, lerla nou aret koumsa. Nou dir غير. Nou pa dir غير, li pa bon. Mo rerapel zot, sa li konsern waqf, nou pe arete lor sa ra la. Si par exanp, nou pe kontigne la, nou pe kontigne lor la, ena so tanwin oubien ena so harakat, lerla li pa pou ena nanye a fer avek regleman de waqf lor ra. Se zis kan nou pe fer waqf, lerla a se moman la ki ena li. Alor sa se premie exsepsion de sa regleman la, bann frer e bann ser. Deziem exsepsion de sa regleman la, se kwa? Deziem exsepsion, se, nou ekrir la, exsepsion al-isti'la. Al-isti'la. Pou ena ra sakin, pou ena ra sakin, avan li pou ena enn harf, enn let ki isti'la, enn parmi le set let de al-isti'la. Lerla, avan li, savedir sa let ki pou isti'la la, li osi li pou sakin, parski nou dan sa regleman la. Ra sakin, e avan li pou ena sakin ankor. Avan li pou ena sakin. E nou pou get sa let ki avan sa sakin la. Lerla fer koumadir nou trouv ena kasra, ki nou pou dir? Nou pou dir nou bizin fer tarqiq. Nou pou dir nou bizin fer tarqiq, me selman nou pou trouve ki ena de mo ki konserne isi, ki bann savan, zot finn donn lapermisibilite pou ki nou fer toulede. Zot finn donn lapermisibilite pou ki nou fer toulede. Nou pran premie lexanp. Premie lexanp, se lemo Misr. Premie lexanp, se lemo Misr. Nou ena ra sakin, avan li nou ena sad sakin. Sad, se enn parmi bann let de isti'la. Se enn parmi bann let de isti'la. E avan li, nou ena kasra. Ki nou pou dir? Nou bizin fer tarqiq dapre nou regleman zeneral. Me li enn exsepsion. Parski ena harf isti'la, ena let de isti'la avan ra sakin. Dan sa sitiasion la, bann savan finn permet nou pou ki nou lir li toulede fason. Finn permet nou pou ki nou lir li toulede fason. Nou kapav dir Misrun, Misru, Misru. Nou kapav dir Misr, Misr. Nou dir mi, sad, apre ra, nou ouver labous. Mi, Misr. Nou ouver labous lor la. Me selman, seki bann savan, pli boukou bann savan, zot lor lopinion ki nou lir li sa mo la selman avek tafkhim. Pli boukou bann savan, zot lor lopinion ki nou lir sa mo la avek tafkhim, nou dir Misru, nou dir Misru. Sa paret pli fasil ki tarqiq la, me nou redir toulede fason li korek, toulede fason li permisib lor sa mo la. Lot mo ki konsern nou, bann frer e bann ser, se kwa? Se lemo qitr ki trouv dan soura Saba. La, ena ra sakin, nou pe arete lor li, ena ta sakin, avan li ena kasra, e ta se enn parmi bann let de isti'la. Kan nou pou get sa la, nou pou dir, nou bizin fer tarqiq, nou bizin dir qitr, nou bizin dir qitr. Alor, nou sipoze lir li koumsa. E bann savan finn donn permisibilite pou ki nou lir li dan toulede fason, me selman lor sa mo la, pli boukou bann savan finn dir lir li avek tarqiq. Lao, pli boukou finn dir lir avek tafkhim, lor sa mo la, pli boukou bann savan finn dir lir li avek tarqiq. Alor, nou kapav dir qitru, nou kapav dir qitru, e pli boukou finn dir lir li avek tarqiq, nou dir qitr. Nou labous, li res ouver lor ra. Alor sa, se an seki konsern sa eksepsion, sa de eksepsion ki nou finn koze la, bann frer. Sa la, la, ena zis sa de mo la. Alor, zot pa pou gagn li boukou plas dan Koran, me selman touzour, zot inn konn li, zot bizin konn li, e kan zot gagn li dan Koran, zot kone ki regleman ki bizin aplike. Alor, ena osi ankor enn de lexanp ankor, me nou pa pou pran tou, si li pe vinn avek nou dan lektir, nou pou atir latansion lor la, e nou pou lir li kouma nou finn explike. Alor, sa se an seki konsern regleman ki atase avek ra. Nou finn fini fer tou. Ra mutaharrik, ra sakin, ra ki nou pe fer waqf lor li, nou finn termine de ce fait avek sapit ki konsern ra, avek regleman ki konsern ra, nou finn termine avek li konpletman. Demin, nou pou fer enn rezime. Savedir la, nou aprann li an term ra, ra sakin, ra mutaharrik, ki regleman ki vini. Savedir dan ra sakin, nou finn gagn tafkhim, tarqiq, dan ra mutaharrik, nou finn gagn tafkhim e tarqiq. Seki nou pou fer demin, la nou pou pran li an term tafkhim e an term tarqiq. Nou pou met tou regleman, tou sitiasion, tou senario ki konsern tafkhim e tou seki konsern tarqiq, zis kom enn rezime pou zot, e sa pou vinn bien, bien fasil pou ki zot reviz li e zot retenir tou sa bann explikasion ki nou finn done la. Alor, sa se nou explikasion pou azordi, bann frer e bann ser. E nou pa res boukou letan. Alor, nou pe terminn lamem pou azordi. Nou pa pou fer lektir, li pou pran nou tro boukou letan. Alor, seki nou fer, nou pou terminn lamem. E inshallah, demin, nou pou kontigne. E touzour, si zot ena zot bann kestion, kouma mo dir zot, zot rant an kontak avek mwa, zot kapav anvway li isi mem. La, apre sa, mo pou fer le neseser pou ki mo reponn zot, zot bann kestion. E si zot pe gagn difikilte osi pou lir sertin bann mo, sertin bann verse, zot inform mwa, mo pou ed zot pou ki nou tou nou kapav lir li korekteman, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pou termine, nou fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne ogmant nou konesans konsernan Al-Quran, e Allah li ed nou pou ki nou aplik li, tousala dan nou lektir, e nou vinn enn kikenn ki nou reisi metriz nou Quran, ki li swa an term lektir oubien an term lansegnman ki ena dan sa Quran la. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.